everyone, welcome back to my channel. My name is Wika Diah Anjariani. And first, I would like to express my gratitude to my lecturer for the psycholinguistic course, Dr. Fuadul Matin MPD, from the 3rd years English education program. In this video, I am going to discuss bilingualism and multilingualism, including their definition, theoretical perspective, and example of how they are applied in everyday life. Language plays an essential role in human communication. In today's globalized world, many people use more than one language in different social settings. Therefore, understanding bilingualism and multilingualism is important because these phenomena have become increasingly common in education, workplace, and multicultural societies. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Wika Diah Anjariani. Pada video kali ini saya akan membuat tentang bilingualisme dan multilingualisme, mulai dari pengertian, teori yang mendasarinya, hingga contoh penerapannya dalam kehidupan sehari-hari. Next, definition of concept. Bilingualism refers to an individual ability to use two languages for communication. For example, a person who can speak Indonesian and English may be considered bilingual. In contrast, multilingualism refers to the ability to use 3 or more languages. Someone who can communicate in Indonesian, English, and Java can be categorized as multilingual. Nowadays, bilingualism and multilingualism are increasingly common because people often need to communicate with individuals for different linguistic and cultural backgrounds. Jadi, bilingualisme adalah kemampuan seseorang untuk menggunakan 2 bahasa dalam berkomunikasi. Sementara itu, multilingualisme adalah kemampuan menggunakan 3 bahasa atau lebih. Next, theoretical explanation. According to Bialystok, actively using 2 languages may provide several cognitive benefits. These benefits include better action control, greater cognitive flexibility, and development of cognitive reserve, which help maintain healthy cognitive functioning throughout an individual's lifespan. Furthermore, Liwei describes multilingualism is a dynamic process in which speakers use their candidate linguistic repertoire depending on social context and communicative purposes. This perspective suggests to the multilingualism speakers do not necessarily need to have equal proficiency in all the languages they know. Instead, they should be able to use their language effectively according to demands of different situations. In addition, recent studies indicate the globalization, increased mobility, international education, and digital communication have encouraged more individuals to become bilingual or multilingual. Being able to our multiple language not only facilitates communication but also promotes cultural understanding and personal development. Research has also shown that learning and using more than one language can improve problem-solving abilities, creativity, adaptability, and awareness of cultural diversity. These skills are increasingly valuable in today's interconnected world. Jadi, menurut Bialystok, penggunaan 2 bahasa secara aktif dapat memberikan manfaat kognitif seperti meningkatkan kontrol, perhatian, dan fleksibilitas berpikir. Selain itu, dari ahli Liwei menjelaskan bahwa multilingualisme merupakan penggunaan berbagai bahasa secara dinamis sesuai kebutuhan komunikasi, globalisasi, dan perkembangan teknologi juga mendorong semakin banyak orang menjadi bilingual maupun multilingual. Next, example in daily life. An example of bilingual is a student who speaks Indonesian at home but use English during classroom activities at school. An example of multilingualism in an individual who speaks Japanese with family members, Indonesian in daily interaction, and English while studying, working, or accessing international information. In Indonesia, multilingualism is a common phenomenon because many people regularly switch between local language, the national language, and foreign language depending on the context that people they interact with.
and their communication goals. Untuk lebih jelasnya lihat video berikut ini. In class, teacher says, "Good morning class. Let's for start. Today is lesson. Ready listen?" And the next material, teacher asks the student, "What is favorite subject?" And student answer, "I like subject science, mom." The class is almost over, and the teacher said, "Before we go home, let's say a prayer is school cycle. Miss, thank you for today." Di lingkungan sekolah, guru dan siswa menggunakan bahasa Inggris untuk berdialog. Sepulang sekolah dan malam sudah tiba, Rani dan Doni makan malam bersama keluarga. Ayah bertanya, "Bagaimana harimu di sekolah?" Lalu mereka menjawab, "Menyenangkan, Pak, aku dapat nilai yang bagus." Setelah makan malam selesai, mereka bergegas tidur. Ayah berkata, "Ayo cepat gosok gigi." Kemudian ibu berkata, "Jangan lupa berdoa dulu ya." Kemudian anak menjawab, "Selamat malam, ayah ibu semua." Jadi di dalam rumah mereka menggunakan bahasa Indonesia untuk berdialog setiap harinya. Rani dan Doni telah menerapkan bilingualisme karena telah menerapkan 2 bahasa dalam satu hari. Di sekolah mereka menggunakan bahasa Inggris dan di rumah mereka menggunakan bahasa Indonesia. Di sebuah keluarga terdapat ayah, ibu, dan anak. Mereka menggunakan bahasa Jawa untuk berdialog setiap harinya. Ibu berkata, "Piye kabare, Pak? Wis mangan?" Bapak menjawab, "Alhamdulillah apik, wis mangan." Kemudian pada pagi harinya anak izin untuk pergi ke sekolah. "Bapak, Ibu, nyuwun sewu, kula badhe tindak sakniki datang sekolah, nyuwun izin nggih." Kemudian bapak juga izin kepada ibu untuk pergi ke sekolah mengajar. "Bu, kula nyuwun sewu, bapak badhe tindak datang sekolah wonten kampus, nyuwun izin nggih." Ibu menjawab, "Monggo Pak, mugi lancar." Setelah itu, ibu juga pergi ke pasar untuk menjual sayuran. Pelanggan berkata, "Permisi, berapa harga buah ini?" Ibu menjawab, "Oh, itu 15.000 per kilo." Sesampainya bapak di sekolah, bapak mengajar bahasa Inggris. Bapak berkata kepada muridnya, "Could you help me with this report, please?" Kemudian di sekolah, anak dan ibu guru belajar menggunakan bahasa Indonesia untuk berdialog. Anak tersebut berkata, "Ibu guru, bolehkah saya bertanya tentang peta Jawa Timur?" Pertanyaan yang bagus, tentu saja, silakan jawab bu guru tersebut. Bapak, ibu, dan anak tersebut telah melakukan penerapan multilingualisme di kehidupan sehari-hari. Pada saat di kampus, bapak menggunakan bahasa Inggris dan anak menggunakan bahasa Indonesia di sekolah kepada gurunya, dan ibu juga menggunakan bahasa formal bahasa Indonesia untuk berjualan. Ketika di rumah, mereka menggunakan bahasa daerah, yaitu bahasa Jawa. Untuk contoh penerapan bilingualisme dan multilingualisme di kehidupan sehari-hari bisa dilihat dari contoh tadi ya, siswa yang menggunakan bahasa Indonesia di rumah dan bahasa Inggris di sekolah. Sementara itu, contoh multilingualisme adalah seseorang yang menggunakan bahasa Jawa, bahasa Indonesia, dan bahasa Inggris dalam situasi yang berbeda. So, what are the benefits of implementing bilingualism and multilingualism? So, there are several advantages here, including improve problem-solving abilities, enhance creativity, increase adaptability, promote cultural understanding, develop awareness of cultural diversity, support personal development, contribute to academic success, provide better career opportunities. Jadi, benefit yang bisa dimiliki oleh bilingualisme dan multilingualisme yaitu memiliki banyak manfaat seperti meningkatkan kemampuan berpikir, memecahkan masalah, mengembangkan kreativitas, membantu seseorang lebih mudah beradaptasi, meningkatkan pemahaman terhadap budaya lain, serta mendukung perkembangan dini, menunjang prestasi akademik, serta membuka peluang karir yang lebih baik.
Okay. In conclusion, bilingualism refers to the ability to use two language, whereas multilingualism involves the use of three or more language. Both abilities provide significant advantages because they help individuals communicate with a wider range of people, broaden the cultural perspective, and change cognitive skills in today's global society. Bilingualism and multilingualism have become valuable commodities that support and academic success, career opportunities, and effective in cultural communication. Nah, berdasarkan penjelasan tadi dapat disimpulkan bahwa bilingualisme merupakan kemampuan menggunakan dua bahasa, sedangkan multilingualisme adalah kemampuan menggunakan tiga bahasa atau lebih. Kedua kemampuan tersebut bermanfaat untuk meningkatkan komunikasi, memperluas wawasan budaya, dan mengembangkan kemampuan berpikir. Okay, thank you for watching this video. I hope in this presentation has provide useful insight bilingualism and multilingualism and help deepen your understanding of the important linguistic phenomena. See you next time and thank you for attention and thank you for watching.